Quand les chrétiens sont vigilants, Ne kristotɔwo le ŋudzɔa, ils chantent avec joie. Eye wole dzi ha kple dzidzɔa, Ça donne l'ardeur aux prédicateurs. Enana ŋusẽ kple edzo mawunyagblɔla. C'est un problème de complémentarité que nous faisons Enye ici. Enu tsɔtsã ɖe nu ɖe nu be nya ye. Les prophètes, Nyagblɔɖilawo, les visionnaires, ame yiwo ko kpɔna les ɖeɖefiawo, choristes, ame yiwo ko les diacres, ame yiwo ko et tous hamesubɔlawo, ceux qui donnent les dîmes, les offrandes, ils font tout. Ame yiwo katã nana nuwo li Celles wodzɔna qui nu. viennent balayer, Ŋutɔ gɔ hã me ne va kplɔna ceux qui tsɔtsi xɔ me. sont des gardiens de nos engins, Ame yiwo ko wole kpɔ míabe emɔ kple ʋuwo kekewo dzi. Les vieux papas. Ame tsitsiwo ko le mía dome. C'est un problème de complémentarité. Míawo katã mi le wɔ dɔ le kpe ɖe le tsɛ ɖe mía nɔnɔewo Je nu suis ye. fier que Dieu nous répète ça tout le temps, que nous sommes des sœurs et frères, on doit vivre ensemble. Edzidzɔ nam ɣesia yi be ne woɖo ŋku edzi na mi be abe esɔxe alo be hameviwo ɖeka nenea míawo katã mía anɔ mía nɔewo dome. Approche-toi de Jésus, approche-toi de Jésus, approche-toi de Jésus tous les jours. Le matin et midi, même le soir et la nuit. Approche-toi de Jésus tous les jours. Mais quand même, Qui sont ceux-là c'est qui ce que la connaissent la prophétie chanson? Nous a dit, hein. Approche-toi de Jésus. Approche-toi de Jésus. Approche-toi de Jésus tous les jours. Te ɖe Yesu ŋuti Le gbe sia gbe matin gbe. Et midi, même le soir et la nuit. Approche-toi de Jésus tous les jours. Te ɖe Amen. Yesu ŋuti gbe sia gbe gbe. Ŋde sia ŋde, gaƒoƒo sia gaƒoƒo. Madze Yesu yome. Medo nugbe be madze Yesu yome. Medo nugbe be madze Yesu yome. Tɔtrɔ meli o, tɔtrɔ meli o. Medo nugbe. Medo nugbe be madze Yesu yome. Medo nugbe be madze Yesu yome. Medo nugbe be madze Yesu yome. Tɔtrɔ meli o, tɔtrɔ meli o. Atitsoga la ele ŋgɔnye. Xexeamenuwo wole megbenye. Atitsoga la ele ŋgɔnye. Tɔtrɔ meli o, tɔtrɔ meli o. Ame sia ame nenɔ anyi. Amen. Amen. Vous savez très bien que nous avons entamé un sujet très préoccupant pour la vie de l'être humain sur la terre. Mia katã minya be mitɔ tanya ɖe gɔme yi ke nye nu yi le vevie ɖe na amegbetɔ ɖe kpekpe le anyigba dzi. Nous avons dit dans cette église, nous le réitérons pour que les gens retiennent cela dans leur vie. Mi gblɔe eye mi gakpɔtɔ le to kpe ɖe dzi kple susu be ame sia ame nalé ɖe ye ŋutɔ ƒe agbea me. Jésus a promis de nous guérir dans les Saintes Écritures. Yesu do nugbe na mi le ŋɔŋlɔ kɔkɔea me bena yeayɔ dɔ mi yeada gbe le mía ŋuti. Il faut être ferme là-dessus et retenir cela, que cette promesse est pour nous. Mi ɖo la lé me ɖe asi sesĩe elabena enye nugbedodo na nye kple wò. C'est pour nous. Enye nugbedodo na nye C'est à kple wò. nous, les êtres humains, que Dieu a promis de guérir. Mi amegbetɔwo Yesu do nugbe na be yeada gbe le mía ŋuti. Et nous avons dit, Eye mi gblɔ be la Bible que tous les chrétiens tiennent tous les jours pour aller à l'église. Biblia yi ke ye kristotɔ ɖe kpekpe léna gbe sia gbegbe akɔ yi ɖe tsɔtsi alo sɔlemea. Il ne faut pas lire la Bible comme les autres livres ordinaires. Mi ŋgaxlẽ Biblia abe romanwo alo agbalẽ ɖe kpekpe nene o. Quand vous avez le temps et vous avez pris la Bible, dites-vous que vous êtes devant Dieu qui vous voit et vous le voyez et vous conversez ensemble. Ɣesia yi ke natsɔ Biblia ko eye neʋẽ la, nenɔ susu me na wò nagblɔ bena ye le ƒo nu kple Mawu eye Mawu hã le ƒo nu kple ye. Et en lisant, Dieu nous demande seulement de lui faire confiance. Vɔa nenye be mi le xlẽe la, Mawu le bia tso mía gbɔ za ɖe ko bena mi le kã ɖe ye dzi. Si nous le faisons confiance, il va accomplir ce qu'il a promis pour nous. Ne mi le mi kã ɖe Mawu dzi gbe sia gbe ke míagbe kã ɖe Mawu dzi koa, kakaɖedzi ne su mía si Madame, be Messieurs, ela wɔ nugbedodo ke woɖo na Dieu mía est dzi. sérieux avec nous dans cette période. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, aƒetɔa eɖo mo vevi tɔxɛ ɖe kple mi le ɣeyiɣi siwo me mi le to Et fifia. nous avons lu dans Romains 10, 17 qui dit: Et La foi vient de ce que l'on entend. Eye mi xlẽ enu nyisɔ le Romatɔwo be agbalẽ tame 4 kpukpui 90 me yi le gblɔ na mi bena xɔse la tsona enu si mi le se alo nya la sese me. Nous voulons que messages qui sortent. Et ce sont les versets bibliques que chaque chrétienne et chaque chrétien fasse l'effort et la garder et recevoir d'elle des bénéfices. Eye ne mi le xlẽ Mawu be nya, Kristotɔ ɖe kpekpe ne kpe gbɔ bena wòalé kpikpi ko mi le xlẽa kple susu bena wòate ŋu kpɔ viɖe alo viɖe ne dogo tso me nɛ. C'est très important. Ele vevi ɖe ŋutɔ. Depuis que moi, j'ai décidé que je veux que Dieu nous assiste dans cette église, le diable n'est pas content. Tso gbe si ke gbe pastor le gblɔm be tso gbe si ke gbe yewɔ tsiatsia kple nyametsotso bena Yehowa Mawu be asi ne ɖiɖi va eye ne wòatso xɔ ne hame ya le teƒe ya dzi ɖeke mele dzɔ Et abosam que les o. gens soient guéris de leurs problèmes. Bena amewo kuxi yiwo le wo dzi dɔléle kple nuwo ke Que le wo les dzia gens sachent Yesu ne yɔ dɔwoea. que Dieu existe. Eye na amewo ne de dzesi bena Mawu ele Et eye wogalea. il n'a jamais changé. Eye metrɔ kpɔ gbe ɖe hã oa. Il veut changer nos situations. Eye wòdzi bena nɔnɔme me mi le yeatrɔ asi le ŋutia. Le diable essaiera de m'attaquer. Ɛ abosamua edzina bena ya ahe nya ɖe ŋutinye. Non, oui. Il peut m'attaquer. Ate ma ahe nya ɖe ŋutinye. C'est son devoir. Ɛ ebe dɔdeasie ma. Mais moi, j'ai une garantie. Vɔa nye ya ekpɔtɔtɔ alo kakaɖedzi be nane le asinye. Parce qu'il va perdre son temps. Efia be edza gɔe be ɣeyiɣi. Il peut m'attaquer, Ate ŋu ahe nya ɖe ŋunye ya. attaquer ma maison. Ate ŋu atsi tre ɖe nu Mais ame nous ŋuti. sortirons victorieux Gake amewo ya míado go au dziɖuɖutɔe. nom de Jésus. Le Yesu Kristo be Parce ŋkɔme. que Dieu n'a pas changé. Elabe Yehowa metrɔ Et il kpɔ ne changera o. jamais. Eye medzatrɔ hã Ce o. n'est pas à mon temps. Menye be pardon. Ce n'est pas à mon Ah, temps. menye le nye ɣeyiɣi me ye wòatrɔ o. Parce que j'ai introduit que Dieu va guérir les gens. Elabe megblɔe bena Yehowa dza yɔ dɔ amewo. Que Dieu va changer Bena Yehowa dza trɔ et prendre le recul eye wòahe yi ɖe megbe et laisser le diable me taper eye wòaɖe asi le abosam ŋuti bena et ne me ƒome faire asseoir eye wòava lém na anyia et attaquer mon peuple. eye Le peuple. wòava ahe nya ado funyafunya nye dukɔa. Jamais et jamais. Eya madzɔ gbeɖe gbeɖe Jamais et jamais. o. Eya medza va eme gbeɖe o. Au moment où je prêche Le gaƒoƒo yi me ke mele et gblɔm au Mawu nya moment où je prie, eye gaƒoƒo yi ke mele do gbe il ɖa. faut que les gens reçoivent leurs promesses. Ele bena wò hã nàge ɖe wò nugbedodoa be Que xɔxɔ Dieu me. les touche. Ene Yehowa ne ka asi ŋuti Que o. Dieu accomplisse sa parole. Bena Yehowa ne wɔ ebe lɔlɔ̃nu Il na a wò. accompli dans ma vie. Ewɔe le nye agbe me. Il a accompli dans la vie des gens. Ewɔe le amewo geɖewo Et do ce ŋgɔ n'est na be pas agbe me. parce que Covid est là que Dieu va changer. Eye megɔme be Covid va li ta eye Quelle Yehowa qu'en soit la atrɔ o. situation de la nature, Lekea ke xexea be nɔnɔme ya nɔa. notre Père demeure le même. Hallelujah. Míabe Mawu la metrɔ kpɔ o. Alors ce matin, Amen. Ŋdeka ya. très humblement, Bɔbɔe ɖe za tɔ le bɔbɔnyenye gã je ɖe mea. voudrais nous donner un point. Medza tɔ asi enu ɖeka ɖe dzi na mi. Dans cette vie, Le agbe ya mea. il faut connaître vos problèmes. Ele na wò ŋutɔ bena ɖe na do dzesi kuxi ke le dziwòa. Alléluia. Amen. Amenez-le dans mon bureau là-bas. Ɛɛ mi kplɔe ɖe nye pastor be mi kplɔ pastor yi ɖe yibe dɔwɔƒe. Alléluia. Amen. Nous saluons nos sœurs et frères qui sont derrière là-bas. Ah, mía nɔvi kewo le Ils nous suivent, ils nous godo suivent. le fia mi le kplɔ mía doa mi do pastor be do gbe na mi lo. Soyez connectés avec nous. Ɛɛ mi nɔ ɖeka kpakple mi. Je dis bien, Mele gblɔ bena dans cette vie, le agbe ya me il faut connaître vos problèmes. wò ŋutɔ dzesi kuxi ke le dziwò. Alléluia. Amen. Quand vous vivez, Ne le agbe vous devez faire un diagnostic personnel. Ame ŋutɔ edzrona ɖokui me kpɔ ade ŋku ɖokuiwo me. Vous voyez comment nous vous disons de faire le bilan? Emi kpɔ si le ke mi le gblɔm be yi ne woado C'est kpɔ pour le kɔdzia. connaître les diseases, les maladies, les virus, tout ce qui vous gêne dans le corps et Mi dans le wɔna sang. ya kple susu bena nate ma do dzesi dɔlékui kple nu yiwo ko mele srɔ̃ nyuie le lãme o. Mais les problèmes dont je parle ici, Vɔa kuxi yiwo ko me nya gblɔm le ce ne afi sont ya pas des problèmes physiologiques. Menye kuxi yiwo ko nye míabe ŋutilãme be kuxi o. C'est ce qui vous entoure, Vɔa nu yiwo ƒo xlã do mi. ce qui vous arrive. Enu siwo le dzɔ ɖe dziwò. Quelqu'un est venu chez moi hier. Pastor be ame ɖe ge ɖe va yi gbɔ tsɔ. Il dit il a la voiture pour sa fille. Ebe yeƒle ʋu na yevi nyɔnuvi. Et elle pilote ça tout le temps. Eye wòku nɛ gasiagame. Maintenant, cette fois-ci, Vɔa fifia le serpent se trouve dans la voiture de sa fille. Edã va ge ɖe evia nyɔnuvia be ʋu ke woƒle nɛ ame. Alléluia. Amen. Et nous, Est-ce que c'est bon? Ce sont des problèmes Wonye kuxiwo. Que vous ne pouvez pas voir avec Ye les ke mi yeux. medza te tsɔ ŋkuvi gbalo akpɔe Pourquoi o. le serpent vient là-bas? Nu ka ta ye eʋu edã va ɖe ʋua me? C'est un hasard. Ɛ, ɛ, Nudogo ɖe nunu yea. C'est quelqu'un qui est devenu serpent. Alo nane le wla le ŋgbodome ne Il y a nu ma. des problèmes qui nous assaillent. Kuxiwo va ƒona xlã do mi. C'est va ɖena to ɖe mi. le problème de santé. Eye yaɖo ya te ma nye lãmesẽ be Tu es nya. malade, Le dze dɔa. tu vas à l'hôpital, Eva yi kɔndzi. on fait les analyses, on ne trouve rien. Négatif. Wowɔ wodzi dzo kpɔ wo dɔkitawo lé ŋku ɖe ŋuti wo be awu ŋɖeke mele wɔ o. Tu ne dors pas. Voa mete le dan lɔ zãm o. Tu travailles, Ele dɔ wɔm. tu as de l'argent, Egavi ɖe le asi tes o. collègues ont construit, Eye hawotsiwo les wotu autres xɔ. roulent les voitures. Eye ame ɖewo ƒle ʋu le ku. Toi, c'est des problèmes seulement. Wo ya tɔ wa ne kpɔ gakpa kuxe le dzɔ. C'est l'hôpital, Kɔndzi na yi. c'est la pharmacie. Kɔ atike na be ƒle. Des problèmes. Ekuxi geɖewo. Ça gêne les filles, Leke be ça nua gêne ele ɖe tes fu na enfants, ele ɖe fu na ça gêne ɖeviwo. ta famille, Ele ɖe fu na ça gêne ƒomea. tout le monde. Ele ɖe fu na ame Tous sia ame. ces problèmes-là nous assaillent. Kuxi mawo katã wole tɔ kpɔ wole ɖe to de mi. Il faut les identifier. Voa ele bena do dzesi wo ɖeka eka ye Écris, wonyo. écris, écris. Wo ŋutɔ tsɔ agbalẽ na Ou ŋlɔe. bien si tu ne sais pas écrire, mémorise ça. Vɔ ne be mate ŋlɔe oa, ate ma lée ɖe tame. Moi seul, Nye ŋutɔ ɖeka. j'ai le diplôme, je n'ai pas le travail. Ɖaseɖigbalẽ le asinye vɔa nye mekpɔ dɔ le wɔ Moi haɖeke o. seul, j'ai le maux de rein inguérissable. Yehowa Mawu mele ɖo ayiku be dɔléle. Moi seul, j'ai le problème d'érection. Yehowa Mawu menye ŋutsu vɔa nye me tɔna te ɖe ɖokuinye me tututu o. Je suis stérile. Nye hã menye srɔ̃tɔ alo meɖe srɔ̃ vɔ gake nye mele dzivi o. Mon commerce ne marche pas. Adzɔgba ye me nye ga yiwo ke metsɔ de Moi adzɔ et be ma ne mele femme, zɔ. ça ne va pas à la maison. Moi et ma femme, ça ne va pas à la maison. Nye kpakple srɔ̃nyea gɔmesese ɖeke mele nɔ aƒea me o. À l'école même, le professeur me déteste. Le sukuxɔ mea, tsitsa lɔna ame sia ame gbɔ vɔ nye ya elena fum. À la station où je travaille, que je vais apprendre, ça ne va pas. Le afi yi ke mewɔna dɔ le ne nye hã be mawɔ lekea. Le diacre a souligné ces points-là ce matin. Hamesubɔla Jacques eto asi numawo dzi le ŋdeke ya. Dieu, sachant que j'ai ces choses à dire, Dieu a parlé avec le diacre. Eye Mawu nya bena manyamawo ke gblɔ be nye hã mele gakea eƒo nu sɔ to ƒe Jacques dzi. Ce sont des problèmes. Wonye kuxiwo. Mais il faut les identifier. Vɔ ele bena wo ŋutɔ nate ŋu do dzesi Il wo ne be faut pas kuxi ya faire eya comme, eyawo dzi me il ne mele. faut pas faire comme si rien ne vous arrive. Meganɔ wɔ esi be o ŋɖeke mele dzɔ ɖe dzi o. Il faut les connaître. Ele bena do dzesi kuxiwoawo. Si tu ne connais pas tes problèmes, Ne medo dzesi nu yi le dzɔ ɖe tu dzi vas o wa. toujours dentiner. Ke Dandiner. eke anɔ ʋuʋu anɔ yi ɖusi anɔ yi mia. Et puis tu ne sauras pas vers qui aller Eye menya nya ame ka gbɔ hã na yi o. et quoi faire. Eye menya nya nu si Je tsã na nous wɔ o. invite, madame, messieurs, Vɔ ame le kpe mi aƒetɔ kple aƒenɔ. être humain vivant. Être humain vivant. Amewo yi ke nye amegbetɔ le agbe le kodzogbe ya. Identifie tes problèmes. Wo ŋutɔ do dzesi kuxi yiwo ko le dzi o. Maintenant, j'ai découvert que j'ai trois problèmes. Azɔa medo dzesi bena kuxi ame tɔe le dzinye. Quatre, Ame ene ye. cinq. Ame atɔ̃ ye. Maintenant, qu'est-ce que je dois faire? Azɔ nu ka ye wòle be na wɔ? Qu'est-ce que je vais faire maintenant? Nu ka ye nye ŋutɔ hã medo dzesi kuxi À vɔ qui ma je wɔ? vais présenter et partager mes problèmes là avec? Fifia ɖe ame ka ye mate vɛ ma kuxi nye ma kpakple o? C'est pourquoi les gens vont chez les charlatans. Ema ŋuti ye wɔnɛ be ame ɖewo wolɔ agbankpawo yi ɖe bokɔnɔ gbɔ. Les gens vont au cimetière. Ame ɖewo yina ɖe ameɖibɔ me. Les gens voyagent pour aller au Bénin. Ame ɖewo aɖo ʋua yi ɖe Benin. Au Ghana, chez les grands charlatans. Ame ɖewo ayi Ghana le bokɔnɔ gãwo hunɔ gãwo gbɔ. Quand on dort, les gens vont à la mer. Ne mi mlɔ anyi le alɔ dɔm ame ɖewo ayi nogokpo alo ame ɖewo ayi aƒu atsiaƒu to. Tu vas voir autour des reins des gens, il y a des talismans. Eye ne mi le kpɔ ame ɖewo ba li dzi ne woba wu kɔ do dzia. Il y a etsi plusieurs la kple bagues. tsi ble woanɔ fi ma nɛ. Plusieurs bagues ici. Eye ame ɖewo asi ge vovovowo anɔ alɔ na wo. Beaucoup, beaucoup, beaucoup de gris et de talismans. Eye ebo kple gbesa dzoka be nu vovovowo anɔ wo Parce si. qu'on les a dit, Elabe ame ɖe gblɔ na wo be. ce serait la solution de vos problèmes. Nu mawoe ate ŋu he ɖɔɖɔɖo va ne wò kuxi si me tom nèle. Je ne doute pas Nye meke ɖi o. que vous êtes venus à l'église Be mi va etsɔtsia. parce que vous avez l'intention de confier vos besoins, vos problèmes à Dieu. Bena mie nye meke ɖi ɖeke o be mi va tsɔtsi kple susu bena kuxi yiwo katã le yewo dzia yewoaɖe na aƒetɔ Yesu. Ça, c'est une bonne chose. Ema ya nu nyui ɖe ye wònye. Que notre Dieu Míaƒe aƒetɔa qui nous a créés, yi ke wɔ mía il a donné des promesses dans la Bible. eye wòdo nugbewo na mi le Biblia mea. Et c'est ça qui est le pilier de l'église. C'est la Bible. Eye Biblia ye La nye fondation. gɔmeɖokpe na hamea. Parce que c'est sa parole. Elabe eya ŋutɔ be nya ye. Le monde, la terre sur laquelle nous sommes debout, Anyigba si ke dzi ye mi tɔ te ɖo le ya. Et l'écran que nous voyons, et on appelle le ciel, c'est un écran. Eye dziŋkusi alo alilikpo bɔn dziŋkusi ke mi kpɔna ele abe screen ene le mía domea. C'est Dieu qui a créé. Yehowa Mawu ye wɔe. Et nous sommes dedans. Eye mi le eme. Il a donné une promesse Ewɔ nugbedodo ɖe na mi qu'il nous connaît, be medze si mi de lui présenter nos problèmes. Bena mi ne tsɔ miabe kuxiwo va Je ye vais gbɔ. Vous donner un exemple dans la Bible Medza na mi kpɔɖeŋu ɖeka le Biblia me de ceux qui ont identifié leurs problèmes ame yiwo ko do dzesi kuxi si me tom yewo le et ils ont connu à qui soumettre leur situation. Eye wova do dzesi ame yi tututu nu yi le dzɔ ɖe wo dzia woate C'est ma ɖe na. Dans Exode le chapitre 15, le verset 22 à 26, si vous lisez à la maison. Le Mose ƒe agbalẽ velia ta 50 tso kpukpui 22, 22 26. Tsɔ yi 26a. Mais avant d'arriver à ces versets-là même, Vɔ hafi ne míava ɖo kpukpui mawo ŋutɔ hã dzia les Juifs Yudatɔwo étant esclaves devant Pharaon en wonye Égypte. Kluviwo le Farao be dzikpɔkpɔ te le Egypte. Le nom Pharaon se trouve dans l'histoire du monde et on appelle ça aujourd'hui. Eye Farao be ŋutinya ele xexea me eye wogbayɔna Farao be ŋkɔ gbegbe. L'Égypte est encore là. Vous Yudatɔwo pouvez hã voyager, aller en Égypte. Pardon? Vous pouvez voyager, aller en Égypte. Egypte hã ele eye miate ma tsɔ yameʋu fã miayi ɖe Egypte. Quand ils étaient en esclavage, Le esime ke wole aboyo dzi c'est les Juifs eux-mêmes qui ont crié, dire à Dieu, viens à notre secours. Eye Yudatɔwo ava ɖo afi ɖea eglo va le do ɣli bena Yehowa Mawu ye tso na xɔ na mi. Ils ont compris que c'est Dieu qui peut les délivrer des mains de Pharaon. Wova se gɔme bena Yehowa ɖeka pɛ koe ate ŋu ɖe yewo to ɖa le Farao be asi me. Vous connaissez l'histoire. Miawo katã mi nya ŋutinya nyuie. Ce qui nous importe ici, c'est le 22. Nu si ne le vevi ɖe na mi le fia enyi kpukpui 22a egblɔ le fi ma bena emegbe Mose na Israelviwo ho tso aʋaƒo la nu hena heva Sur gbedzi. Eye wozɔ egbea dzi ŋkeke 3 womekpɔ tsi aɖeke o. Je continue. Amen. Amen. Après que Pharaon, son armée et ses chevaux sont engloutis dans la mer Rouge, Le esime ke ye Farao kpakple yebe aʋakɔ yiwo tsɔ tasiaɖam kple tu nu sia nu kplɔ Israelviwo ɖo atsiaƒu alo aƒu dzea mi wo vɔa. Les Israélites retournaient derrière et ils voyaient l'armée qui les poursuivait dans la mer. Israelviwo le yime wole ya wotrɔ kɔ kpɔ megbea wokpɔ Egypte be aʋakɔwo katã yiwo ho le nya kple du le nyawo kple du. Avant que la mer ne se divise pour que les Juifs rentrent, Hafi ne aƒu dzea ne wòafe ɖe ve alo ama ɖe ve ne woazɔ ils mea. Étaient au bord de la mer Rouge. Wonɔ te ɖe aƒukpoa dzi. Et ils voyaient les ennemis qui viennent. Eye wole kpɔ futɔa hã ƒu du kpasa woado S'ils gbegbegbe. Rentrent dans la mer, ils seront noyés. Ne yewo tsi kpo dze atsiaƒua mea yewoaku S'ils etɔku. Disent qu'ils vont retourner, les ennemis vont les fusiller. Nenye be yewo gatrɔ dzo yi ɖe Egyptetɔwo gbɔa woawu yewo keŋkeŋ. Dieu a dit à Moïse, Eye Yehowa gblɔ na Mose bena prends ton bâton, nu kae le asiwò tsɔe atikplɔa tsɔe touche l'eau. Tsɔ ƒo atsia dzi. Et quand la mer s'est fendue, Eye le esime ke ye wòtsɔ ƒo tsia dzi ye atsiaƒua ma ɖe vea. Les Juifs sont à quelques mètres et les ennemis sont aussi à quelques mètres. Yudatɔwoa wole mɛta ɖewo ko le ŋgɔ na Egyptetɔwo Aussitôt alo mɛta ɖewo koe ma wo dome. Aussitôt que les Juifs sont sortis de l'eau, Vɔ le esime ke ye eye Yudatɔwo Mawu be dukɔwo wobe do go le atsiaƒu me koa. La mer est fermée sur l'armée de Pharaon et il a une division. D'autres qui descendent vers là-bas, vers l'eau, et les Juifs qui prennent toujours la route. Eye enumakea eyime Yudaviwo be Yudatɔwo be do go le atsiaƒua me koa atsiaƒua tu ɖe Egyptetɔwo katã dzi eye enumakea ame ɖewo tsia le kplɔ wo ɖe nu le yi eye Egypte Israelviwoa woawo le kpoa ta. Moïse les avait dit, hein, Eye vɔ Mose gblɔ na wo do ŋkɔ be n'ayez pas peur. Mi vɔvɔ megalé mi o. L'armée que vous voyez là, Aʋakɔ si ke kpɔ be mielea dans peu de temps, vous ne les verrez plus. Zã aɖe madzidzi o mi megale wo kpɔ keke o. Moïse est le pasteur. Mosea pastor ye wònye. C'est Dieu qui l'a appelé. Yehowa ŋutɔ ye tsiɛ Et ye yɔe. C'est lui qui l'a envoyé. Eye ye ŋutɔ hã dɔe. Croyez-vous que Dieu m'a appelé? Pastor le bia se be mi xɔ dzi se bena Mawu ye Croyez-vous yɔ ma. que je suis un envoyé divin? Mi xɔ dzi se bena dziƒovitɔ ye dɔm Alors ɖo ɖe mia. croyez à ce que je vous dis. Ke mi xɔ nu si me le Je gblɔm ne na mia suis dzi pas se. venu avec nous avec ma philosophie. Yemeva avenu kpakple ye be nukpɔsusu Je ne o. suis pas venu avec nous pour un commerce. Yemeva avenu be ne ava wɔ asitsatsa o. Je suis venu parce que Dieu m'a dit de venir vous dire Yeva ce bena- qu'il pense de vous. Yeva bena Yehowa gblɔ na ye be ne gblɔ nu si ke ye le Alors. bu kpɔ tso mia ŋuti. Je ne comprends pas pourquoi l'église d'avenir serait différente. Yemese gɔme nu ka ta ye avenu be hamea ya ato vovo. Je suis arrivé dans les églises et j'ai vu Dieu marcher, Dieu agir. Yezɔ yi ke ɖe hamewo me wokplɔ yi ɖe hamewo me va La yi main geɖe de eye Yehowa l'éternel, ɖe zɔ. la main de l'éternel a touché des gens. Eye Yehowa me be asi eɖiɖi va amewo dzi. À certains endroits, Le teƒe aɖewoa. j'ai vu le diable me toucher moi-même. Ye ekpɔe bena abosanwoa eva ƒona ye Quand je ŋutɔ hã. dis Dieu touche les chrétiens, Eye nenye be Mawu ka asi kristotɔ le ŋutia. diable me touche. Ye abosanwo eka na asi ye Il m'a ŋu. touché fatigué. Ebe eka asi ye ŋu vɔa ɖeɖi koe te ye ŋutɔ Parce que ŋu. celui qui m'a envoyé Elabe ame yi ke dɔ yea. n'a pas changé. Metrɔ kpɔ o. Mon Dieu n'est pas changé. Nye Mawu metrɔ o Le la. Dieu de Moïse n'a pas changé. Mose be Mawua metrɔ kpɔ o. Celui qui est parti en Égypte Ame yi ke yi ɖe Egypte. à cause des Juifs n'a pas Tsɔ ku ɖe changé. Yudatɔwo dzia ye be Mawua À metrɔ l'heure kpɔ où o. je suis en train de vous Le parler, kaƒoƒo ame si ke mele ça gblɔ nya na mia. chauffe en Israël. Egale ɖe me mele bɔbɔ le Ça Israel nyigba chauffe dzi o. en Israël. Mele bɔbɔ le Israel kple On veut Palestiniantɔwo dome. effacer Israël de la planète. Amewo wɔ ɖoɖo bena yewoatutu Israel anyigba dzi. Malheureusement, Vɔ gake dzɔgbevɔ̃etɔa. il y a trop de morts. O ame geɖewo le ku. Je ne vous parle pas d'une histoire, des fables. Nye mele ƒo nu nye glitoto nyawo na mi o. Ce Dieu-là est en train d'agir en Israël comme il a agi Mawu dans Exode 15. Mawu ma egale ɖe zɔ le wɔ be ame le Israel be anyigba dzi abe ale ke wowɔe le Mose ƒe agbalẽ velia ta wuiatɔ̃ kpukpui blaeve-vɔ-eve ame ene. Quand vous irez, hein, Ne be mi gblẽa, lisez tout. ah, ne mi trɔ yia mi xlẽ teƒea kekem. Lorsqu'ils ont vu leurs ennemis engloutis, Le esime ke wokpɔ bena futɔ yiwo ko le nyavuzi kpasa yiwo doa Il atsiaƒu amiwoa, il fallait continuer leur marche. woɖo la gatrɔ yi ɖe woƒe azɔlia dzi. Et quand ils ont quitté la mer Rouge, Eye le esime wodzo le aƒu dzea la gbɔ Bible vɔa, nous dit qu'ils ont fait 3 jours de marche. Biblia gblɔ bena wozɔ ŋkeke ame etɔ̃. Et 3 jours de marche, Eye ŋkeke ame etɔ̃ be azɔlia, il y a la fatigue, ɖeɖiteamenu, il y a la soif, etsikɔtiame, il y a la faim, adɔwɔame, etc. Nu vovovowo. Ce sont des problèmes. Emɔ va kuxewo nye. Je vous dis, quand vous avez des problèmes, enregistrez-les. Megblɔ na mi bena ne kuxi ɖe le dziwòa ɖe nɔvi lé ɖe susu me alo ŋlɔe ɖe. Les Israélites se sont concertés. Israelviwo wodo dali le woa nɔewo dome. 3 jours aujourd'hui, Ŋkeke ame etɔ̃ ye le nyigbe. on a soif. Etsikɔ le tsi mi. Et ils sont arrivés à un lieu qu'on appelle Mara. Eye wova ɖo teƒe aɖe woyɔna be Mara. Mara, Mara. il y avait un point d'eau. Etsi dzɔtsoƒe aɖe le. Alléluia. Amen. Et quand les Hébreux ont vu ça, Le yi me ke Hebriviawo katã kpɔa. ah, nous irons là boire. O azɔ míakpɔ tsi míaɖu. We will go there. Nous irons là. Ɛ mía katã míayi míanu tsi. Nous allons boire. Míanu tsi. Et quand ils sont arrivés, Eye si ke wova ɖo tsia gbɔa. ils se sont jetés sur l'eau. Wo katã woƒu du ɖe tsia dzi vadavadavada. L'eau est amère. Vɔ tsia ebe tsɔm da ɖi womate nui o eve dze. L'eau est amère. Etsia eve womate nui o. Vous voyez comment la vie est? Mikpɔ ale si ke ye agbea lea. Croyant qu'ils ont trouvé une solution à leur problème, Le esime ke woa ŋutɔ bui bena yewo kpɔ kuxi tablatse ŋuɖoɖo na yewo be kuxia. c'est le contraire. Akpa sagãtɔ Nous boŋue dzɔ. vivons dans un monde comme ça. Mi le xixia me le egbe Le nenema. monde est un métamorphore. Xixia ele ɖɔli akpa gbe sia gbegbe. Les problèmes changent dans notre vie. Kuxiwo hã wotrɔna le miaƒe agbe me ne ya Vous va gagnez l'argent. Megale asi o. Et vous voulez agir comme ça. Eye dzi be yeawɔ nane Un ale autre problème vient va kuxi bu ava do et go ɖe l'argent me. la passe là-bas. Eye agatrɔ tsɔ yi fi ma. Vous avez un programme Eku eɖoɖo ɖe le dzi o. et vous voulez agir ceci. Eye dzi be yeawɔ ŋuti La dɔ. maladie vous cloue sur le lit. Edɔléle ava trɔ lé wò te ɖe teƒe ɖeka. Les situations sont tellement difficiles dans ce Eye monde. nɔnɔmewo va sesẽna ale gbegbe. L'eau là que nous voyons comme ça claire Etsi ke mi le kpɔ o nyakpɔ nyuie nenema. est amère. Enye tsi ve dze. Verset 24. Kpukpui 24. Le peuple murmurait contre Moïse en disant: Que boirons-nous? Eye dukɔ la li Mose ŋu gblɔ bena nu ka nɔ ge mía la. Qu'est-ce que nous allons faire? Fifia ɖe nu ka mi ya wɔ? L'eau est amère. Etsi ke míanua eve dze. Alors que nous avons soif. Vɔa etsikɔ le tsi mi hafi. Mais qu'est-ce que nous allons boire maintenant? Nu kae míate wɔ fifia? Moïse, dis-nous. Mose gblɔe na mi. C'est toi qui as dit que Dieu t'a appelé, non? Ewɔe gblɔ na mi be Mawu yɔ ye. Dis-nous. Gblɔe. Qu'est-ce que nous allons faire? Fifia nu ka wòle be míawɔ? Aujourd'hui, Egbe. Le diacre a dit, ou bien quelqu'un, Hamesubɔla Jacques alo ame ɖe gblɔ be les membres de l'église d'Avenu, Avenu be hameviwo. Soyez membres si vous voulez être membre. Minyi hamevi akonka ne mi dzi be wòanɔ hamea me. Vous savez pourquoi il y a les départements dans l'Assemblée de Dieu? Minya nu si ta ye hatsotso vovovowo le Assemblée de Dieu be hamewo mea? J'ai dirigé des membres 2000, 3000 dans une église. Va sɔ bena yekplɔ hatsotsowo wole 2000 alo 3000. Comment une seule personne peut diriger 2000 personnes? Leke ame ɖeka te ma kplɔ ha yi ke ame 2000 le eme o? Il y a le groupe des filles, des jeunes, le groupe des femmes, le groupe des hommes, l'école de dimanche. On a fractionné le public comme ça pour que les gens puissent s'entraider. Eye miakpɔ be jade le nyɔnuwo me bɔbɔ le nusuwo me bɔbɔ le ɖeviwo tɔ le Sunday school me teƒe le womawo vivivi nene kple susu be hameviwo ŋutɔ nakpe ɖe woa nɔewo ŋuti. Si vous êtes dans le groupe des femmes Ne le nyɔnuwo be haƒoƒo mea et vous êtes malade, eye edze dɔa il faut que les autres femmes sachent. Ele bena nawɔ siasia ne nyɔnu mamlɛwo nenya. Vous avez un enfant qui ne vous écoute pas, qui est au ghetto. Edo dzesi bena viwo ɖeka meɖona to o mesena gbe na o eye wòva tsi egeyɔƒewo. Il faut voir les responsables des femmes, va l'appeler, ils vont t'aider, elles vont t'aider. Te ɖe nyɔnuwo be kplɔla ŋuti eye ne woayɔ bɔ ne woabɔ ɖe ŋuti o woado gbe ɖa kple o. Tu es hospitalisé, qu'elle sache et que le pasteur sache. Ɛ nenye be edze dɔ eye wotsi kɔ ɖe kɔdzi gblɔe na kplɔlawo eye ne nyɔnu mamlɛwo hã nanya. C'est pareil pour les jeunes. Nenema ke wole ne sɔhɛ bo bɔbɔ. Messieurs les jeunes, Ɛ ɛ sɔhɛwo. Ce n'est pas normal que un jeune homme ne fait pas partie de la jeunesse et qui vient vous présenter son programme de fiançailles. Menye nu le C'est pas teƒe normal. Bena menye nu le teƒe gbeɖegbeɖe bena ewo nenye sɔhɛ le hamea me vɔ meyina ɖe sɔhɛ bo bɔbɔ mele jade me o eye kɔ na va do abena a mekpɔ nugbetɔ srɔ̃nye maɖe kɔ fia mi o. Et puis, nous, nous allons cotiser de l'argent, nous allons vous soutenir et vous allez vous marier. Ça, c'est ce qu'on appelle exploitation de l'homme par l'homme. Eye kɔa mía míava adzɔga anɔ akpe ɖe ŋuti kpotubɔ na va ɖe srɔ̃ nenema ne wɔ nenea enyi ele zã nɔviwo ele fiawo. On le finit. Ah, ele tafoa me. Parce que les jeunes cotisent. Efia bena sɔhɛ mamlɛtɔwoa wole hame ne ame le woa dome ya ɖe srɔ̃ wodzɔna ga. Et les jeunes soutiennent l'évangélisation avec leur cotisation. Eye sɔhɛwoa wodzɔna ga tsɔ dena mawunyakaka me. Toi, tu ne fais rien. Fifia wo ya enye sɔhɛ vɔ mewɔna ɖeke o. Et la fille, eye nyɔnuvia hã on te dit marie-moi, tu dis oui. Wogblɔ bena va ɖem lo ebe Tu connais le jeune homme là où? Fi ke dzesi ŋutsuvi ma le o. Celui qui ne vient pas à l'église, au conseil des jeunes. Ame ma yi ke sɔhɛ me bɔbɔ ɖe kpekpe wɔna dzo On ɖe enseigne sur le mariage. Eye wole fia nu ku ɖe srɔ̃ɖeɖe Ton ŋuti. fiancé ne vient pas. Fifia ame nenye nugbetɔ Qu'est-ce srɔ̃ qu'il be va na o. t'enseignera? Fifia nu ka wòava fia wo le srɔ̃ɖeƒe o? Problème demain. Etsɔ kuxi la dzɔ ye. Problème demain. Etsɔ kuxi wòanye. Les hommes, Nusuwo. Nous avons des enfants. Eviwo le mía si ye. Merci Dieu pour la vie de certains papas. Akpe na Mawu ɖe dzila ɖewo be agbeta. Ils ont inculqué la parole de Dieu aux enfants et Dieu a fait grâce. Ces enfants ont reçu. Woƒã Mawu nya be nuku ɖe wo viwo me eye to mɔ be amenuveve mea ɖeviawoa nukua emie le wo me. Quand bien que d'autres, les parents font tout pour les inculquer, mais ils ne reçoivent pas. Eye vɔa ɖewo ya dzilawo wɔna siasia be ye Mawu nya be ku nenɔ ɖeviawo me gake womexɔnɛ Mais o. c'est un devoir de le faire. Vɔa enye dzizizi bena dzila ne wɔe. Maintenant que nous refusons d'appartenir à un groupe dans l'église, Fifia le yi me ke mi gbe be mi manɔ hatsotso ɖe ke me le tsɔtsia me wa ɖe. Nous restons isolés. Fifia míawo katã mi le abe agutɔ nene. Et le jour Mele où kplɔ̃ nous dome, viendrons, mele lãwo dome. Le jour où nous viendrons, Eye gbe si ke gbe míava va. C'est les murmures. Ɛ, libilibi. C'est les plaintes. Ɛ, nukakawo. Vous avez raison. Ɛ, nyame nya dzɔe. Parce que les gens s'aiment. Efia be amewo lɔ̃na wo Et toi, nɔviwo. tu es venu, tu es seul, on ne t'aime pas. Vɔa wo ya enu dzɔ ɖe dziwoa woɖe asi le ŋuti o. Wometsɔ ɖeke le me na wo. Intègre-toi. Wotsa ge ɖe amewo me. Sans problème. Kuxi ɖeke mele ŋuti o. Les Israélites ont fait un. Israelviwoa wowɔ ɖeka. Ils ont dit maintenant que l'eau est amère, qu'est-ce que nous allons faire? Eye wogblɔ bena fifia yi me ke ye tsia dzo vea ɖe leke míawɔ. C'est très important. Ele vevie ɖe. Maintenant, il faut chercher une solution. Azɔa mi ɖo la dzi ŋuɖoɖo ɖeka. La manière dont ils ont posé cette question, Eye le si wowɔ nyabiasea ɖoa. Posez les questions à vos pasteurs. Mi bia nya miabe pastɔwo. Pourquoi les membres cachent leur maladie? Nu ka ŋuti ta ye hameviwoa mialé dɔ mi wla J'ai ne do même des pastɔ. Collègues pasteurs aussi qui cachent leur maladie. Eye pastɔ le gblɔ be yewo be ehadɔwɔla pastɔ ɖewo hã wowlana dɔ siwo le lea. Je suis allé à une réunion Ye yi ɖe bɔbɔ aɖe. Et j'ai dit de prier pour le pasteur parce que son fils est malade. Eye kpɔ pastɔ parce que evia le lé dɔ. Quelqu'un a levé les mains. Ame ɖe kɔ asi do dzi. Il dit, pasteur, Egblɔ bena pastɔ. Ta requête là m'a démoralisé. Wo egbedodoɖa alo egbe Enya ke egbedoɖa bia. Biabia wa eɖe dzi le ƒo nam. Pourquoi le fils du pasteur est malade? Nu ka ta ye pastɔ mevi adze dɔ? Oh, Oh. c'est ce qu'il a compris. Ɛ nenema wo se gɔme ma. C'est lui qui nous prêche, non? Eye meye gblɔna Mawu nya na C'est mia. lui qui nous enseigne. Meye fiana mi C'est lui nua. qui prie pour nous. Meye dona gbe ɖa ɖe mia Pourquoi ta. son fils est malade? Nu ka ta ye via dze Quel dɔ? péché il a commis? Nu vɔ̃ ka ye wòwɔ ena ye via dze dɔ? Ou bien son fils, quel péché il a commis? Alo evia ɖe nu vɔ̃ ɖe wòwɔ Pourquoi ena le wòdze pasteur dɔ? ne prie pas pour son fils là? Efia nu ka ta ye pastɔ ŋutɔ meda asi C'est ɖe ce via que les ŋu do gens gbe ont ɖa? compris. Nene ya ame ɖewo se gɔme. Non, Awo. Nous n'allons pas nous coucher sur la natte de l'ignorance. Mi meɖo la mla anyi ɖe enu taflatse numanyamanya be aba dzi o. Si nous nous couchons sur la natte de l'ignorance, Ne mi tsi numanyamanya mea. La paresse sera notre directeur. Eke kuviawɔwɔ atrɔ zu nu ya nɔ fia mɔ mi. Et là, il y a des filles. Ɛɛ. Et nous allons dormir pendant que les gens travaillent. Eye mianɔ dan kpo anɔ lupa gregre gake me amewo. Le pasteur tombera malade. Pastor eka adze dɔ. Le pasteur meurt. Pastor ha kuna. La femme du pasteur meurt. Pastor srɔ̃ ha Les kuna. Enfants du pasteur meurent. Pastor srɔ̃ ha kuna. Tout le monde meurt. Ame sia ame kuna. C'est une prescription mondiale. Enye nu yi ke ye woɖo da ɖi be nene wole. Mais Dieu nous a dit, Vɔa Mawu gblɔ na mi bena. Invoque-moi. Eyɔm le wo xaxa gbe. Invoque-moi. Yɔm. Est-ce qu'on a dit c'est les membres seulement qui vont invoquer Dieu? Ɖe kpo gblɔ bena hameviwo koe ayɔ Non. Yehowa. Awo. Quittons sur la natte de ces pensées-là. Mina míadzo ɖa le enyamawo gbɔ. Ils ont dit, Wogblɔ na mi be. Qu'est-ce que nous allons faire? Nu ka wɔ ge míala? Moïse, Mose. What shall we do? Qu'est-ce que nous allons Nu ka mi faire? La wɔ? Nu ka ye mi la wɔ fifia o? Posez la question à vos pasteurs. Miwɔ nyabiasa ne miabe pastɔwo. Approchez-vous d'eux. Mi te ɖe wo ŋuti. Expliquez-leur leurs problèmes. Mi ɖe enu si ke le wɔ mia na Et wo. quand ils ont dit ça à Eye le Moïse, si me ke wogblɔe na Mose vɔ la. Si vous lisez les versets qui suivent, verset 25 en allant partout là, Ne vous mi allez xlẽ voir tso- que hein, Ne mi xlẽ tsɔ tso kpekpe bla vɔ atɔ̃ kaka sɔ yia miadzo dzesi be Moïse a entendu Mose ese wo be nya ke wogblɔ. Et il a présenté la requête à Dieu. Eye wòdro Israelviwo be nya ke wogblɔa kɔ vɛ ɖe Mawu be ŋkume. Mon peuple est en train de crier qu'il a soif. Yehowa nye dukɔ le do ɣli bena atsikɔ le tsi yewo. Et Dieu dit à Moïse, Yehowa gblɔ na Mose bena il lui montre un bois, il dit prends ce bois-là. Etsɔ ati ɖe fie gblɔ bena tsɔ ati ma. Il faut toucher l'eau là. Tsɔ tɔ tsɔ ka tsia ŋuti. Et quand il a pris le bois Eye wòtsɔ atia. Et il a touché l'eau, Eye wòtsɔ ka tsia. Alléluia, Amen. L'eau est devenue douce. Etsia ezu tsi nono. Est-ce que tu veux que ta vie amère soit douce? Ɖe ne le dzi be wo agbea ne zu agbe yi ke anye nu Ah, fatua. après, on va agbe ke vete wu nivaquine. Ye o mu volo ɖokui o me o. Après, on va agbe ve dzidzɔ menɔna ŋuti o gbeɖegbeɖe o. O dzi be ne vivia. Ta vie qui était amère comme Tu veux? De la nivaquine. Maintenant, voudrais-tu que ta vie change et devienne douce? Ta vie peut devenir douce. Agbewoa eɖo la trɔ vivi. Bien qu'elle était amère, Togbɔ be eve va yi hã. Ta vie peut devenir douce. Wo agbe atrɔ zu Il faut agbe dire vivi. Amen. Gblɔ bena amen. Il faut que le peuple me dise Amen. Dukɔ aɖe gblɔ na be Oui. amen. Ta vie peut devenir douce. Nɔvinye agbewo yi ke vena ɖe atrɔ zu agbe vivi. J'ai vu la main des gens sur les membres. Mekpɔ Yehowa be asi ɖe La hameviwo vie dzi. était vraiment misérable. Am- ah, mekpɔ hamevi ɖewo be La agbewo maladie ɖe était incurable. eye wobe dɔlélewo dzi dɔmadza. Mais le Seigneur a changé leur Vɔ vie. gake Yehowa ge ɖe mea etrɔ nuawo katã. Dieu peut changer la vie. Yehowa te trɔ nuwo. Dieu peut changer. Yehowa la trɔe. La vie de Job était amère. Yoab be agbe ezu maratsi. Rien n'est doux. Eye naneke mevivi le eme o. Parce que toutes ses richesses sont finies. Efia be yebe ga kesinɔnuwo Tous ces katã animaux sont ebe finis. elãwo katã woku. Tout est fini. Nu sia nu vɔ. Et lui, Vɔ gakea ye ŋutɔa. Et sa femme sont restés. Ye kpakple srɔ̃a koe tsi agbe. Il est devenu malade. Eye wòdze dɔ. C'est la gale sur le corps. Eye La gale ou bien la varicelle. Akli le ŋutigbe kpata nɛ. On dit qu'il prend un bâton et il se frotte. Eye wogblɔ be ele yi ke atsakpa taflatse yi nene woyɔnɛ eye wokluna ŋuti ale gbegbe ta va tsɔna tsi wòkɔ nɔna kloe. Alors que avec lui et sa femme, Vɔa ye kpakple srɔ̃a. Leur corps était lisse. Vɔa wobe ŋutigbe zrɔ̃ drẽdrẽdrẽ abe ɖevi fɛ̃tɔ nene. Ils s'embrassaient. Eye wonɔna gbugbɔ nu ne wo nɔewo. Ils se jouissaient. Eye wokpɔna dzidzɔ ne wo La nɔewo. Sexualité était bonne. Eye gbɔdɔdɔ be nyawo hã fine. Et soudain, Oui. Evɔa ha ɖeka tɔa. Soudain, Ah, ha ɖeka tɔ kpoyi. Son mari est changé. Enua etrɔ. Son corps est devenu amer. Yebe ŋutigbe etrɔ zu abi. Rien n'est doux, on ne peut pas le toucher. Ŋɖeke megavivi le eŋgbɔ o. Et la femme s'en va à quelques mètres. Eye esrɔ̃a edɔn tso ɖa le egbɔ le mɛta Il ɖewo. Dit, mon demi-chéri. Eye wògblɔ bena esrɔ̃nye afã kɔ afã kɔ afã. C'est elle qui a mis sa demi maintenant, hein. Ah, eye vivia esrɔ̃ yi ke nye blibo ne zã eva le gblɔ be zu mama me. C'est comme ça, excusez-moi, plusieurs femmes font dans le monde. Minya nene nyɔnu geɖewo wɔna le xexea me ma taflatse. Si vous êtes riche Nenye be enu le asiwòa. Et vous êtes en bonne santé Eye lãmesẽ le asiwòa. Et vous êtes beau, Eye dze ɖeka. Oh. Chérie, E chéri. C'est toi. Ewo ŋutɔ ye ma. Je te connais, c'est toi Oh, mon chéri. medze si wo ŋutɔ le woe nyi Mais srɔ̃nye quand ça lɔlɔ̃a. Va mal, Vɔa nenye be nuwo trɔa. Elle va aller payer le chien ou bien le chat Ate va ƒle atsevi alo avu. Pour venir donner le nom. Eye wòava tsɔ ŋkɔ ma tsɔ nɛ. Mle ahadzi na wo. Mu le ahadzi na wo. Je suis à côté de lui. Mle kpɔ wo koe. Je les regarde seulement. Non, Awo. Non. Me nenema ye o. La femme de Job lui a dit, Hiob be srɔ̃a eto ne ŋutsua be. Tu ne vois pas? Mele kpɔ nua. Tu attends quoi? Nu ka ne le tɔ te kpɔ? Tu veux quoi? Nu ka dzi me ne le o? C'est quand tu vas mourir? Alo fifia ne va ku vɔa. Moi là, Nye la. Je ne veux pas atteindre là où tu es. Nye medza te va ɖo kaka fi ne wo ya ne ɖo ma Je o. Vais retourner à mes dieux, mes aïeux. Medza trɔ yi ɖe edzi la nyewo kple voduwo Toi gbɔ. aussi, maudis ce Dieu-là que tu adores. Fifia wo ya ɖe ƒo fi de Mawu ma ne le subɔ atraɖitɔ la. C'est ce que les gens font aujourd'hui. Nene ya amewo wɔna le Quand egbea. tout va bien dans l'église, Ne nuwo le zɔ nyuie le et hamea tout mea. va bien à la maison, Eye nu sia nu le zɔ et nyuie le l'économie, aƒea ça marche bien. Mea. Ga be nyawo le zɔ ɖe edzi nyuie. Eh, meka enanye mele agbe, Yesu ye, Yesu ye. Hein? Quand ça va mal, Vɔ nenye be gbegblẽ alo nua trɔ ɖe bua. Un dimanche, il ne vient pas. Kɔsiɖagbe medza va o. Deux, il ne vient pas. Evegɔa medza va o. Trois, Tɔgɔa ma va o. Il vient. Atɔgɔa vɔa ava tso me ava. Quatrième dimanche, Ne enegɔa ɖoa. Il ne vient pas. Magba va o. Tous les jours, Gbe sia gbea. Il meurt progressivement. Ele ku le gbɔgbɔme vivivivi tsɔ le yi. Les Israélites, Israelviwoa. Quand ils ont dit ça à Moïse, Le esime wogblɔ nya ma na Mosea. Moïse a signalé ça à Dieu. Mosea ekɔ wobe kuxia da ɖe Mawu Pourquoi be vous ŋkume. Allez à Togo 2000 pour voir ceux qui vous appellent là-bas? Nu ka ta mina ɖe Togo 2000 bena yewoava kpɔ. Pourquoi vous allez dans les autres centres? Nu ka ta mi lɔna mia ɖokui ɖe ƒuƒoƒe kpɔtɔewo? Que faites-vous de vos pasteurs que Dieu a envoyés? Fifia ɖe miabe pastor yiwo ko Mawu dɔ ɖo ɖa mia nu ka mi tsɔ Est-ce wo que le wɔ? Les Israélites ont laissé Moïse et ils ont cherché quelqu'un qui leur racontait leurs problèmes? Eyi me ke ye Israelviwo va do go Mara tsi vevi aɖe woɖe asi Mose yi ke le kplɔ wo da ɖi va yi ɖe ame bubu gbɔa. C'est parce que les membres ont fait des pasteurs leurs problèmes. Elabena ehameviwo ŋutɔ va tsɔ pastor tsɔ wɔ be enye yewo be kuxe. Oui, le pasteur aussi est un problème pour lui. Pastor enye problème ne ŋutɔ Si je ɖokui o. le dis, Pastor be ne le gblɔe. Il va aller dire ça aux gens. Eh, ya ve ne me gblɔ nya ma ɖe pastor via dza va gblɔe Donc na je vais amewo. Aller dire ça aux pasteurs, les gens qui ne me connaissent pas. Ah, gbɔ̃ ma dzo yi ɖe pastor yi ke medze si o agbɔ ne ma gblɔe nɛ. Parfois aussi, c'est nos fautes. Eh, ya ɖo yia pastor be nye na yewo hã yewo be vodada. Normalement, Ɖoɖo nua. Les membres ne nous disent pas ce qu'ils sont pour que nous allions les vendre. Hamevi meva pastor gbɔ va gblɔe menya ne pastor be pastor ne trɔ gba va gblɔe na ame bubu be ekpɔa mi kpɔa ɖe ame ya ɖe awo. Si vous me connaissez, si vous avez entendu ce que vous m'avez dit au bureau, Pastor be ne mi dze si ye. Eye nu yi ne gblɔ na mi le edɔ Non, me non, alo nu ke ye le wòva gblɔ nam le bureau a. Ce que tu es venu me dire, me confier dans mon bureau. Si tu as entendu ça ici, Ne ese le afi ya, c'est clandestin. Efia be ese le teƒe wlawla ɖe. Je n'appellerai pas votre nom. Nyemedzayɔ wò ŋkɔ ya Pour gbeɖe o. qu'on sache que c'est toi. Bena amewo ne va nya be ewò yea. C'est toi qui m'as dit qui sait que c'est ta parole. Ewòe gblɔ nam ye wonya be nyawo ye. Mais c'est entre toi et moi. Voa nye kpakple wo dome ye. Je ne vais pas appeler le nom pour te vendre aux gens. Nyemedzate ma yɔ ŋkɔ o Ce bena que ma j'ai sa wo na jugé amewo que o. ce que tu m'as dit là peut être bénéfique pour le peuple. Voa me tso me de ŋku nya me kpɔ me kpɔ bena nya ne gblɔ ne wa ate ɖe vi na ame bubuwo le dukɔa me. C'est pourquoi je l'ai dit. Ema ŋuti ta me gblɔe ɖo. Je ne te vends pas. Nyemele sa o le dzra Alors, ta na wo o. Madame, Messieurs, Aƒetɔ kple aƒenɔ. je veux que, hein, Medzi bena Dieu nous touche dans cette Mawu église. ne ka asi mía ŋuti le hamea me. C'est ce que je veux. Eye nyi nu yi ke mele dzi. Vous allez revenir. Miatrɔ va Nous allons nous pardonner eye miatsɔ ke mi. et laisser les problèmes Parce be mi ɖe asi kuxi wliwliwo nya wliwliwo mi ɖe asi wo. qui existent entre nous. Yiwo ko kpɔtɔ le alo le Celui mía qui dome. peut résoudre nos problèmes, Ame yi ke ate celui ŋu qui dzi peut ŋgɔgbe na míaƒe rendre l'eau kuxia. douce, Ame yi ke ate ma na míaƒe tsia la c'est vivia. bien sûr Ame yi Dieu. ke ye ɖeka koe nye Yehowa C'est lui Zebaot. seul. Ye ɖeka koe. Deuxième point. Ekpɔ ɖoƒe velia. Le rôle du leader du peuple. Ame yi ke le kplɔ dukɔa dɔdeasi yi ke kpɔ ŋkume nɛ alo Quand le kplɔla be leader, dɔdeasi yi kpɔ ŋkume le nɛa. leader ou le pasteur ou bien le berger écoute les problèmes de son peuple, du peuple divin, Nenye be kplɔla etsɔ ɖokui ɖe anyi wòle se dukɔ si ke nye gbɔgbɔme dukɔ wòle kplɔ abe kuxia. Son devoir, Yebe dɔdeasia. son devoir, Yebe dɔdeasia. c'est de présenter ces problèmes du peuple à Dieu. Eya nyi be nane tsɔ kuxi ma yi ke dukɔ va gblɔ nɛ atsɔ ɖe Mawu be ŋkume. Nous prions nuit et jour pour vous qui venez à l'église Mi ici. le do gbe ɖa zã kple keli ɖe mi ame siwo C'est à cause de ça que nous sommes venus. Nu ma ŋuti ta ye woɖe mi va Prier mia gbɔ. pour vous, Míado gbe ɖa ɖe mia ta. étudier, Míasrɔ̃ Mawu nya. vous enseigner Afia mi nu. et être avec vous. Eye míanɔ kpakple mi. C'est ce que Moïse faisait. Nu ma ye Mose wɔna ema. Le verset 25, comme je vous ai dit. Eye le kpekpe 25 ma ba le ke me gblɔ na mi. C'est parce qu'il a présenté les problèmes du peuple que Dieu lui a indiqué le bois qu'il va prendre pour essayer de rendre l'eau douce. Efia bena Mose kɔ dukɔ be kuxi yi ɖe Yehowa Mawu be ŋkume eye wɔe bena Yehowa to nɛ be tso ati natsɔ ka tsia ŋuti eye tsi veve atrɔ zu tsi vivi. Quand ils ont bu, Le esime ke wokpɔe vɔa. vous lisez l'histoire. Miawo katã mi xlẽ ŋuti nya. Ils disent que, hein, Wogblɔ bena ils ont aussi faim. Yewo hã dɔ le wu yewo. Et ils n'ont jamais mangé la viande. Eye yewo meɖu elã kpɔ o negba Il les a amenés au désert ici pour qu'ils meurent abayés. Fifia ɖe ekplɔ wo va gbedadaƒo dzogbedzi abe nane yewoaku nenema. Est-ce que Dieu nous a appelés à l'église de venir mourir? Ɖe Yehowa Mawu yɔ mi tso míava ɖukpo dzi va ƒoƒu ɖe hamea me be nane míava kua? Hein? Et il s'en fiche de nous. Eye Mawu mele tsɔ ɖekpe le me ne mi o yea? Non. Awo. Dieu ne nous a pas appelés à la mort dans l'église. Yehowa Mawu meyɔ mi va hamea me be nane Il nous a míaku o. appelés à la vie. Eyɔ mi nane agbe. Si vous lisez la Bible, Ne mi xlẽ Biblia la, Dieu a donné du pain Yehowa aux Mawu Israélites. ena abolo Israelviwo. Et les cailles sont venues. Eye wòtsɔ Les tegli. cailles, oui, alo les tegli cailles va na là, wo. les cailles là, il y a les œufs de cailles maintenant à Eye Lomé, hein. tegli vi tsukuitsukui, tegli vi tsukuitsukuiwo ena wo. Les œufs de cailles là, c'est plein dans Eye le miakpɔ kai supermarché. ame ɖewo yɔnɛ Ele be Lomé. egboe va zi wa bɔ le afi sia afi Les gbãgbãgbã. gens les élèvent. Eye amewo le nyi. Les cailles que les Israélites ont mangées. Tegli vi tsukui ma ke Israelviwo ɖua. Il y en a. Ele egbegbe. Et si vous consommez beaucoup leurs œufs, Ne be mi le ɖu woaba zia le agbɔsusu mea. vous serez en bonne santé. Ene wɔna ame Mais nyuie le c'est cher. lãme. Mais c'est cher. Voa exɔna tsi koe. Mais si vous allez à certains endroits du café, du thé, où on fait les omelettes, ils ont des œufs. Voa nenyi be mi yi ɖe teƒe yiwo ko miagblɔ cafetariawo mi dzi be woaƒle spaghetti kple tɔmɔwoa mi bia be wo ne wɔ. Si vous kai va avez zi les na mi. problèmes de la faim, Nenyi be adɔwɔame be kuxi le mia vous dzia. avez les problèmes financiers, Ega be kuxi le mia dzi. vous avez les problèmes de la santé, Eye lãmesẽ be enyenye kuxiwo le mia dzia. Identifie-les Ele be wo ŋutɔ nàdo dzesi et kuxia. amène-les à Dieu. Eye nakɔe va Mawu be Ça, ŋkume. c'est sûr. Ele vevi ɖe. Si tu veux que le pasteur t'aide à prier, Ne ebe pastor yi ke li ne kpe ɖe Viens, dziwòa, viens. va egbɔ, va egbɔ. Moi, je veux que, hein, Nye ame dzi bena Dieu me prouve Yehowa Mawu ne ɖo kpe dzi nam qu'il n'a jamais changé. be yemetrɔ kɔ gbeɖe o. Il faut que les femmes stériles de cette église que je présente certains enfants ici. Les Ele enfants. Bena pastor le wɔ challenge bena ele be tso fifia dzia nyɔnuwo katã ye womekpɔ dzi viwoa wone ɖe wobe vitɔ le xɔme le Parce afi. que, hein, Míagblɔ be amen. Je l'ai vu. Là, Je l'ai maman, vu quoi? Ailleurs. Ce qui vous dérange, Nu yi ke le ɖe fu na mia. C'est que ça ne vous dit rien. Efia be nu ma mele ɖe wɔ ɖeke ne mi o. Ça disait quelque chose aux Israélites. Nenema nu yi dzɔna ɖe Israelviwo dzi agblɔna nya ɖe na wo. Comment je vais faire? Leke yi míawɔ? Pourquoi je vais me marier sans enfant? Nu ka ta ma ɖe srɔ̃ nye ma dzi vi o? Pourquoi ma maladie que je traîne ne se guérit pas? Nu ka ta dɔ yi ke le dzinye tso gbe ɖe gbe yi ke kpe gbakpɔtɔ le ɖe fu nam o? Pourquoi? Pourquoi? Enɔ biɔ nya ɖokui se be nu ka ta o nu ka Pourquoi? Ta o. Et qu'est-ce que je dois faire? Eye azɔ Yehowa nu ka me ɖo la Pose la wɔ? question. Ekema biɔ nyawo Et Yehowa. Dieu te dira ce que tu vas Eye faire. Yehowa agblɔ nu si ke na wɔ. Afia wò mɔ ke na tso. Cherche le bâton et touche-le. Tsi ati kplɔa eye natsɔ kpe ati Il y a les etsi. Moyens. Dieu a des moyens. Mawua mɔnu vovovowo le si. Pourquoi il ne va pas utiliser ces moyens pour toi? Nu ka ta ye wòzẽ na Mose kple Israelviwo Tu es sɔ va yi aussi, ye ma zẽ na wò ya tu le es gbe. aussi sa créature, non? Wòtsa ɖe Mawu be nuwɔwɔ nenye. Trois points. Ɛɛ, ɖoƒe etɔ̃lia. Les conditions à remplir pour avoir la faveur de Dieu. Enu siwo ke La na wɔ faveur. Eye Mawu be amenuveve natu wò. Il y a les conditions à remplir. Ɛɛ, ŋɖewo li na wɔ. N'accusons pas les pasteurs. Na. N'accusons pas les pasteurs. Migana míanɔ he nya ɖe pastor ŋuti ko be pastor ma pastor ya pastor le no. Et ne cherchons pas à voir les pasteurs supérieurs. Eye miganɔ dzidzi be pastor ya ke kɔkɔ wu pastor ya ke dzo le dzi o non. Moïse, Mose qui a été choisi là, eyi ke wotia ɖe. Vous ne connaissez pas son histoire. Mi menya ebe ŋutinya o ɖe. Il a critiqué avec Dieu. Ehe nya kple Mawu. Il ne veut pas aller. Medzi hã be yeayi o. Aller en Égypte. Le Egypte o. Il a dit non. Ebe ao. Je bégaye. Me kukɔ na ɖe. Je ne peux pas parler. Nye mate ŋu ƒo nu hã o. Nous qui sommes devant vous aujourd'hui là, Pastor be yo ame yiwo ko le mia ŋgɔ le si on a egbea. dit, moi le pasteur Diala, Be ne wogblɔ na ye be ye tu vas pastor se Dzala. Tenir devant les intellectuels, Yatɔ te ɖe ame yiwo ko de suku ɖo agbalẽ gãgãwoa. Devant les grands hommes, Yatɔ te ɖe ŋutsu gãgãgãwo be devant ŋkume. Les riches, Ame yiwo ko kpɔ tsi. Pour prêcher, parler. Bena yeaƒo nu na wo On va agblɔ mɔ nya na wo. M'écouter. Eye ne woaɖo to yea. C'est pas possible. Menye nu ava susu me hã na ye o. C'est Dieu qui l'a voulu. Vɔa Yehowa ye dzi C'est be ne Dieu va qui me. Le veut. Eye Yehowa ye ɖo be Il ne peut va me. Prendre des choses mineures Etsɔna nu maɖinuwo nu et ɖigbɔwo. Les transformer. Eye Elles wòtrɔna vont wo. Devenir des choses gigantesques. Eye wòtsɔ wɔna nu gã kakowo. Je vous assure Meka ɖe dzi que na je mi. Ne suis pas digne Bena nye medze o. De vous dire Bena magblɔ na mi be ma connaissance. Nu yi ke Je medze n'ai o. aucune connaissance Nye pour vous. ebe ye menya naneke o. Mais ce que je vous transmets ici, Vɔa nu yi ke ye le ma kple mia. Je reçois ça de Dieu. Ebe ye xɔnɛ tso Yehowa Le gbɔ. Seigneur Aƒetɔ la qui a ɖeka. Créé les êtres humains à Yi ke son wɔ image. amegbetɔ le ebe C'est nɔnɔme de nu. lui que je parle. Eya ye be ŋkɔ mee le ƒo nu le. Le verset 26. Kpukpui blaeve vɔ adelia. Les conditions à remplir. Les conditions à remplir. Nu siwo ke wole ne mi be miawɔ hafi Mawu be amenuveve Même natu si mi. Vous n'allez pas chez le pasteur, Ŋutɔ gɔ hã ne megayi ɖe pastor gbɔ le ebe aƒe me o hã. Vous allez savoir comment faire pour réussir la vie. Wo ŋutɔ yate ma de dzesi nu si ke na wɔ eya gbea ne dze dzi na o. Je vous ai dit, Megblɔ na mi be votre pasteur, pastor geɖewo Djala, ah, miame pastor j'ai Dzala été paralysé dans ce pays. Ebe ye kplibɔ le du ya me. Quatre pattes. Ɛ ate eta na ye. Ça fait des années. Ewɔ ƒe geɖewo. Aujourd'hui, Vɔ le gbea je marche sur les deux pieds. Ye zɔna le ma fɔ me veawo dzi. Et je dis ça, je suis en train de dire à ma femme, Ebe ye le gblɔe na ye srɔ̃. Tu es en train de souffrir des genoux comme les autres femmes. Be ele kpe fu be fu le klo nu abe nyɔnu mamlɛwo nene. Confie-toi à Dieu. Tsɔ ɖokuiwò na Yehowa. Dieu ne change pas. Yehowa Mawu metrɔ o. Ma femme Pastor be ye srɔ̃. A prié pour des femmes, et elle a retiré la canne. Et la vieille commence par sauter dans les églises Ebe aujourd'hui. ye srɔ̃ mama pastor Dzala do gbe ɖa ɖe nyɔnu ta. Ele ati ɖe asi hafi zɔna ye ye wòxɔ atia le si nyɔnua le zɔn va na gbe. Ce n'est pas la première fois qu'elle a prié, les gens sont guéris. Menye zi gbãtɔ ye ma wòdo gbe ɖe amewo xɔ dɔyɔyɔ o. Aujourd'hui, tu es malade. Egbe ne dze dɔ. Rappelle-toi de ce Dieu. Ah, trɔ ɖe Mawu ma ŋuti ye. Je nous invite. Mele kpe mía dome ame sia ame. Dieu n'a pas changé Yehowa metrɔ o la. Les conditions. Nu yiwo ke na wɔ. Kpukpui blaeve On vɔ dit, adea. Hein, si tu écoutes attentivement la voix de l'Éternel, ton Dieu, si tu fais ce qui est droit à ses yeux, si tu prêtes l'oreille à ses commandements, et si tu observes toutes ses lois, je ne te frapperai d'aucune des maladies dont j'ai frappé les Égyptiens. Car je suis l'Éternel qui te guérit. Hallelujah. Praise the Lord. Kpukpui 26 Mose ƒe agbalẽ velia tame 50 ele gblɔ bena. 39. Gblɔ bena. Gblɔ bena. Ah oui, j'arrive. Read it. Gblɔ bena ne eɖo to Yehowa wò Mawu la ƒe gbe pɛpɛpɛ eye nèwɔ nu si nyoa eŋu lé to ɖe eƒe seawo ŋu eye nèwɔ eƒe ɖoɖoawo katã dzi la, ekema mahe fukpekpe siwo katã mena wòva Egiptetɔwo dzi la ava dziwò o, be elabena nye Yehowa enye wò dɔyɔla. Enyɔ me eyome la no eyome eyome wova. Enye wò dɔyɔla. Míatɔ te ɖe gã. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ça, c'est les conditions à remplir Eyawoe nye nu siwo na wɔ hafi Yehowa pour ba me que nuveve Dieu ne tso. Accomplisse ce qu'il veut pour ta vie. Hafi ne Yehowa ne wɔ nu si ke wòle Si tu écoutes attentivement, ne eɖo tom pɛpɛpɛ. Parfois, hein, quand je ne prêche pas, Eya ɖo yi ne nye mele gblɔ Mawu nyatɔ hã wa. Dieu me dit, lève-toi. Yehowa Mawu gblɔna be tsi Et vous me voyez se promener dans les rangs. Eye mi kpɔna ye yenɔna zɔn to amewo dome. J'étais ailleurs. Yenɔna game dzi. Et j'étais ailleurs. Ah, menɔ afi bubu. Il y a la mezzanine. Eye miakpɔ edzi. Et les gens restent là-bas, d'autres restent en bas. Eye amewo nɔna edzia eye ame ɖewo nɔna gɔme. Je monte en haut. Eye eyina ɖe dzia. Et l'Esprit me montre, va chez cet homme-là. Eye egbea ɖina nɛ be ene yi ɖe afi ŋutsu ya leke gbɔ. Et quand j'y vais, eye ne yia. Je découvre des choses contraires. Eye dona dzesi enu yiwo ke womele Au moment où on est en train de prêcher, ɣeyiɣi me ke wole gblɔ même dans votre église ici, ŋutɔ gɔ hã le miabe tsɔtsi j'ai interpellé certaines personnes. Eye eto asi ame aɖewo dzi. On est en train de prêcher. Wole gblɔ Mawu nya. Lui, il a son cellulaire. Eya tsɔ ebe téléphone. Et il est assis. Eye wònɔ anyi. Et il fait comme ça. Eye wòtsɔ téléphone le enya ɖe gblɔm nɛ. Il est en train de parler. Eye wòle ƒo nu le yɔ ame ɖe. Pendant que le pasteur prêche. Le esime ke ye pastor le gblɔ Mawu nya. Quand on dit Alléluia, et il va laisser le cellulaire et dit ah, Amen. Ah, Amen. C'est Eye pas- pastor gblɔ bena Alléluia eye wòtsi vo le eɖokui me be amen. Si tu écoutes attentivement, Ne lé to ɖe nye nyawo ŋuti pɛpɛ nye sedede ŋuti pɛpɛpɛ la. Nous venons à l'église pour écouter la parole de Dieu. Mi va na Mawu be gbedoxɔ be míase Mawu C'est nya ye. pourquoi je vous ai dit, Eya ŋuti ta mele gblɔe na mi. Au moment où le pasteur prêche, Le esime ke ye pastor le gblɔ Mawu nya. Si quelqu'un te parle à l'oreille, Ne ame bubu le ɖe fu na wo le ƒo nu ɖe tome na woa. C'est ton ennemi. Ame ma nye wò futɔ. Il ne veut pas ton bonheur. Mele dzi nyuie na wò Il o. veut que tu repartes à la maison bredouille. Edzi bena le nenɔ gototo va tsɔtsi agba trɔ dzo gototo nenema. Quel prédicateur tu veux que la personne comprenne? Ta prédication ou bien celle du pasteur? Fifia De ɖe Dieu. enya yi ne gblɔm wɔ le na amea eye dzi be ne se loo alo pastor yi ke wòle xɔ tso Mawu gbɔ na amea eye dzi be ne se. Tu es l'envoyé de qui? Fifia ame ka ye do? Quel problème tu as et tu ne vas pas attendre à la sortie? Kuxi ka ye le dzi o eye mate ŋutɔ te ne wogblɔ Mawu nya vɔ tsɔtsi akpa vɔ na ɖe ɖe go. Si tu écoutes attentivement la voix de l'Éternel, Ne eɖo to Yehowa Mawu ƒe gbe pɛpɛpɛ la. Ton Dieu, et si tu fais ce qui est droit Eye ne ewɔ nu si nyoa à ses yeux. eŋu. Ne ewɔ nu si nyoa eŋu la. Quand tu viens à l'église Ne va tsɔtsi. Et tu écoutes attentivement la parole de Dieu, Eye eƒu to anyi kpo le se Mawu be nya. Il faut mettre ça en pratique. Ele nɔ be natsɔe de dɔwɔwɔ me. Tu as écouté la voix de Dieu Ese Mawu be gbe. Et tu fais ce qui est droit devant lui. Eye newɔ nu si nyo Yehowa Mawu be ŋkume eyi ke dzɔ dzi nɛ. Il voit, il vous voit, Ele kpɔ o. Il vous connaît. Edze si o. C'est très important. Enu si eye ma ye le vevi ɖe. Et si tu prêtes l'oreille Eye à ne ses commandements, eye ne eɖo to yeƒe sededeawo pɛpɛpɛ alo lé to ɖe yeƒe sededeawo dzi. Ses yeux te voient. Ye be Yehowa Mawu be ŋku le Si je kpɔ. suis le pasteur Diala Ne menyi pastor Dzala. Et je prêche l'évangile, Eye mele gblɔ Mawu nya. Les gens peuvent être guéris. Hein. Amewo ate ŋu akpɔ dɔyɔyɔ lo. Les gens vont recevoir Jésus. Hein. Amewo axɔ Yesu lo. Dieu va transformer la vie des Amewo gens atrɔ amewo be agbe. parce qu'ils ont écouté Elabe wose nya et ye ils ont pratiqué cela. eye wowɔ ŋuti dɔ. Mais si je sors Vɔ ne medo go et je m'en vais chercher les femmes d'autrui, eye me va dzi ame ɖe mesrɔ̃ ou bien les filles, alo nyɔnuvi ou ɖe bien je triche les gens, alo me va le ou kasi bien ame je ɖe fais ŋuti la magie, alo me va le wɔ akunya. Dieu me voit. Yehowa Mawu le kpɔm. Il te regarde. Ele kpɔ o. Il faut que tu prêtes les oreilles à ton Dieu, Lé eto ɖe eƒe seawo ŋu. ses commandements. Eye be sededewo. Et si tu les observes Eye ne ewɔ ɖe eƒe ɖoɖowo katã dzi la et tu pratiques toutes les lois, eye ne wɔ ɖe eƒe ɖoɖowo katã dzia. Quelle loi Dieu ne nous a pas donnée? Ese kae Mawu megade ne mi o? Exode 20 Mose ƒe agbalẽ velia ta. Égale les commandements, les 10 commandements. Esedede amewoawo Mose ƒe agbalẽ Mais velia ta ça 20. ne se limite pas là-bas. Numa metɔ te se ɖe afi ma o. Il y a d'autres commandements. Sedede bubuwo gali. Ce que tu ne veux pas que ton frère fasse pour toi, Nu si ke medzi be yehavi ne le fais pas à l'autre. O hã megawɔe nɛ o. Si tu mets les lois de Dieu en pratique, Ne etsɔ Mawu be sededewo de dɔ. Il te voit. Il te voit. Il est Ele fort. kpɔe, ele kpɔe. Il sera avec toi. Eye wòanɔ anyi kple wò. Et dit, si tu le fais, Ebe ne ewɔe la, quand les Égyptiens étaient contre la décision de Dieu, le yi me ke ye Egypte viwo wotsi tsitre ɖe Mawu be ɖoɖo alo ebe tsatsa kpekpe il les a flanqués des difficultés, des problèmes, des maladies et des événements. Mawu tsɔ enu baɖabaɖawo ƒo wo dɔvɔ̃wo enuwo Jusqu'à vovovowo il permet que leur premier fils meure. Va se ɖe yi me ke Yehowa Mawu ɖe mɔ ŋutɔ hã be Dieu dit, hein. womevi ŋgɔgbevi ŋutsuvi ɖe kpekpe woku. Dieu dit, si tu t'approches de lui, Yi ke fia bena Mawu gblɔ be ne lui ne va pas permettre que ces problèmes-là vous arrivent. Maɖe mɔ bena kuxi mawo ne va dzi o. Ces maladies des Égyptiens vous arrivent. Be Egyptetɔwo be dɔléle mawo ne va dzi Et o. Dieu dit, Eye wògblɔ be je te le dis, mayɔ dɔ o. parce que je suis celui qui te guérit. Elabe nye nye Yehowa Mawu yi ke yɔna dɔ o. Si vous analysez le mot te là, le mot te, Ne mi gblɔ alo mi lé ŋku ɖe Je enu suis yi ke yi be l'Éternel. ewo Je ŋuti la suis l'Éternel qui te guérit. Enye nye Yehowa yi ke yɔna dɔ ewo. Dans Psaume 103, Le Salomo ƒe agbalẽ 103 verset 3, kpikpi ame etɔ̃a me. C'est moi qui pardonne toutes tes iniquités Enye tsɔna nu vɔ̃wo katakata tsɔ et kea qui o. guérit toutes tes maladies. Eye nye yɔna dana dɔgbe le wò dɔlélewo katã ŋu. Par mes meurtrissures Tsɔ to nye akabiwo mea. que vous êtes guéris. Ye mi xɔ dɔyɔyɔ le. Vous êtes là. Mi le. Vous là. Vous miawo. C'est vous. Miawoe miawoe C'est moi. nye miawo. C'est nous. Miawoe. La promesse est pour nous tous. Nugbedodoa mia katã tɔ ye. Écoutez, Mi ɖo tom. de nos jours, Le egbea. nous n'allons pas dire aux gens, Mi megagblɔ na amewo venez bena. devant, mettez-vous à genoux comme avant. Bena mi va dze ŋgɔ klo le ŋgɔ. Parce que on va nous arrêter. Efia be ne mi tɔ dzi kɔa woalé mi. Quand les gens vont tomber ici, commencer par éjaculer, Le esime ke amewo anɔ dze anyi Gesticuler. anɔ bligbo anɔ yi anɔ gbɔa. ça va demander qu'on les arrête. Nu ma ahã bena woava tɔ te wo. Alors que personne n'est pas supposé d'attraper ou bien de toucher son collègue. Vɔa le egbea asikplakpla nɔvisi lélé kple tɔ ɖeke megali o. Alors cette parole, Ekema enya ya. je nous invite de se tenir debout. Mele kpe mia katã be me sia me ne Et tsi tout tsitre. humblement, Eye le bɔbɔenyenye aɖe gã ɖe mea. ça fait 40 quelque chose d'années que je prêche l'évangile. Eƒe geɖegeɖewoe yawoe mele gblɔ Mawu nya. Et où blané? Ça dépasse 40 ans. Je Ça connais dépasse. mon Dieu. Menya nye Mawu. Je suis arrivé à Bassa. Meyi ɖe Bassa. Ah, c'était un problème. Les pasteurs et les membres qui ont des appareils photo, Pasɔwo kple ame yiwo katã sie foto be nuwo nɔ. ils ont pris les vues Woɖe fotoawo. et quand ils ont lavé, Eye me ke wova klɔea, aucun n'a eu l'image. Ne nɔnɔmetata ɖeke meze le fotoa me. Les appareils sophistiqués. Eye vɔ wonye foto adodoewo tsɔ va gaƒoƒoa Parce me. que le diable a eu chaud ce jour-là. Elabe gbemagbea menɔ mepepe na bosaŋ. Il a eu chaud. Eɖe fu nɛ. Parce que c'est lui qui dérange. Elabe ye le ɖe fu na me. Je suis arrivé à Niamtougou. Mege ɖe Niamtougou. J'ai dit, je suis petit. Megblɔ bena ɖevi ko menye. Et on m'a dit que la ville de Niamtougou est une ville difficile. Eye wogblɔ nam bena Niamtougou be dua edu sesẽ ɖe fi ma ye wokuna Samedi. yameʋu zãmetɔ le. Meme ɖe agbe. Cette réunion de Pâques. Pâques be takpekpe ya. Si vous avez une réunion avec Satan, Ne mi do go wɔ bɔbɔ ɖe kple abosanwoa. Il vaut mieux pour toi de rester à la maison. Anyo na wo be na va nɔ aƒe me. Ou bien si tu veux être délivré, Alo ne be akpɔ katutsoa. Viens. Va. Parce que Elabena. Je vais inviter le commando du ciel pour descendre. Elabena medza kpe dziƒo be aʋawɔla kalẽtɔwoa be wo ne ɖiɖi va. Et montrer la ville de Niamtougou que en dehors de la sorcellerie, de la puissance satanique, lui Dieu, il est au-dessus. Bena magblɔ nɛ bena Yehowa Mawu Enyamtugu be du yi ke ye adze eye koe alo kinawo koe ɖɔwo ye wowɔna kple enu bubuwoa Yehowa ne do go wo. Ce samedi-là, Eye memleɖa ma gbe. J'ai dit au pasteur, Eye megblɔ ne pastor bena. Vous n'allez pas toucher quelqu'un. Migaka asi ame ɖeke ŋuti o. Don't touch somebody. Awo awo. Jamais. Migata asi ame ɖeke o. Ne touchez pas. Migaka asi ame ɖeke o. Parce que les autres font le ministère de pouce-pouce. Elabe ame kpɔtɔewo wole wɔ atu asi ame anɔ zi. Et on vient par derrière, on le prend. Eye woatu asi ame kaka ame adze anyi. I don't want it. Je ne veux pas ça. Megbe. Ceux qui sont venus rester, pasteur, encerclez-les et tenez-vous les mains les uns les autres. Vɔa pastor ame yiwo katã wova ŋkɔa mina míaƒo xlã do ko ne míamía le asi ko. Qui était là à Niamtougou? Me kae nɔ Niamtugu gbe ma gbe o? Écoutez, Mi ɖo tom. Quand nous avons commencé à prier Le esime mi da asi alo mi ƒo mía ɖokui ɖe gbedodoɖa mea. Et nous avons invoqué le feu du ciel, Eye mi kpe dziƒo be dzoa. Ce n'était pas bon. Ɔ, menye meteƒe menya kpɔ o. C'est là que j'ai entendu beaucoup de langues. Fi ma beaucoup de. Langues. Egbe, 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 Ah, dodo. ok fi ma ye mese. Les conférenciers, là. Vovovowo le. Eh, Tout le monde parlait en sa langue. Ame yiwo katã wova ame sia ame ke Par terre, les gens déchiraient leurs habits, tout ça là, les yeux rouges. Elabena ame yiwo ko ƒoƒu. Les militaires étaient là. Wole dra Mon frère Jacques. Le va wu le amewo tsi ame sia ame le do gbe ɖa. Et après tout que nous avons dit Amen, Eye le esime ke megbe vɔ mía katã gblɔ amen a. Les gens sont par terre comme si on les avait mitraillés. Amewo tsi anyigba kekeke abe esime ɖewo da tu wo nene. Pasteur, Pastor. Prenez celui-là. Mi kplɔ ame ya. Voilà le cahier. Mi tsɔ ka nɛ. Allez enregistrer ce qui lui arrive. Mi va ŋlɔ nu yi ke eye dzɔ ɖe dzia. C'est moi le pasteur Djalasa. Ye ŋutɔ va kpɔ ka be pastor Dzale ya. Non. Awo. Pourquoi? Nu ka ta o? Pourquoi? Nu ka ta o? Pourquoi? Nu ka ta o? Pourquoi les gens sont là sous le joug de Satan encore? Nu ka ta amewo le le tsɔtsi ame vɔ wogakpɔtɔ le abosanwo be. Si vous voulez, peuple d'Avenou, Ne mi dzia Avenu be dukɔ. Quand vous vous couchez, Ne be mi mlɔ anyia. Qu'aucun sorcier ne passe derrière votre chambre. Bena adzetɔ aɖeke megato xɔwo godo o. Quand vous avez vos marchandises, Ne nye be asigbawo le afi aɖe na o. Qu'aucun sorcier ne s'approche de vos Bena marchandises. adzetɔ aɖeke mazu tɔbɔsusu adze dzi o. Si vous voulez Ne dzia. Que votre vie amère Be wo agbe yi ke ve dzea. Devient douce. Ne vivi na woa. Voilà. Ye Le kwenye verset ya. 26. Kpekpe 26. Si. Il y a trois si là-bas. Ne wɔ ne wɔ ne wɔ. Ame tɔn. Retenez-les. Mi lé wo ɖe asi sesĩe. Je voulais confier. Je vous ai confié ça. Metsɔe de asi me na mi vɔ. Vous devez prendre ça. Miɔ ŋutɔ mi lé. Et à partir de 5 minutes, Eye tso mi tsi ame atɔ̃ mea. Je vais recevoir ma promesse. Medzi bena. Yes. Nugbedodo yi ne wɔ na wa Yehowa ne su asi nye. Ma promesse, je la veux. Yehowa nugbedodo Oui, papa, je sais que c'est toi qui guéris. Wo Yehowa wogblɔe na menye be wo ŋutɔ Je wo sais yɔna que dɔ. c'est toi qui délivres des problèmes. Menya be woe ɖena ame le kuxi me. Aujourd'hui, hein, Egbe egbe. Oui. Ɛ fifi la. J'ai reçu. Medzi me Je sais, je comprends. Me se gɔme. Donne-moi. Tsɔe na nye hã. C'est mon genou. Ɛ me dze C'est mon ventre. Nye kuxi. C'est mes yeux. Nye klo. C'est mon Adɔme. cou. Ŋku. C'est mon Eto. problème. Ɛ kuxi nye ye. C'est l'enfant, mon enfant. Ɛ evi nye ye nye kuxi la. C'est lui qui est le problème. Eye le nyi kuxi na C'est mi mon Yehowa. commerce. Ɛ nye bua nugbedodo C'est nye mes ye. affaires. Yehowa nye adzɔ nye. Maintenant, Dieu, Ɛ Yehowa. tu n'as pas changé. Aƒetɔ me Le trɔ Dieu o. des Israélites. Ee egblɔ na Israelviwo. L'eau de Mara a changé en eau douce. Eye Mara me tsi veve atrɔ zu tsi vivi. Ma vie est amère. Awo Yehowa nye agbe le ve dze la. Rends-la douce. Awo nane wòa vivi na nye. Rends ma vie douce. Na nye agbe ne vivi nam. Miye ko wa tan. Migblẽ. Miyɔ Yesu a. Alléluia. Eh. Miye ko a. Hosanna.